Ai bumi rua jurai sebatin rik pepadun nunggu di bumi pesai mak nunggu bumi hulun. Rey, Angel ekam jauh kak wawai doi. Dah sampai gue hubungan ekam ah. Miring jogo Rey, mak susah tuntas. Wawai ah. Tenang gawo niku. Saya miring mu ni uki mu gawo, lain kamera ni. Aman aman aman. Aman ya? Kuti lagi api sih? Ai, jauh loh. Lagi gue konten. Tagun viral, gos ulun-ulun saya bari. Ki agak viral. Coba keti pakai tapis. Tapis kan kain khas Lampung ya. Temon api. Temon. Wah, mati wawai. Temon sinji kain mahal yuk. Maingkah mahal. Kidang penuh makna. Lamun aja ekam pakai, laju cakak level mua. Cakak. Kidang lain cakak kelas, tapi cakak derajatmu. Iyalah, sina cocok gue nutupi kisah cintamu. Jadi weh, aja lagi bahas tapis, ain bahas kisah ekam. Tapis ina, disani penuh makna. Disulam pesai-pesayan. Jadi mah instan yo. Mawat, mulani nilai ini kanggal. Getei no, gegah hubungan saya serius ya, butuh proses. Dani, tapi sisi mawat sih gagal. Kidang sinji dapat jadi wisata budaya muni yo. Nihan, dapat jadi wisata budaya, edukasi, bahkan fashion. Gohnya lamun kam guai konten makai tapis. Setuju. Tagan sana ngura ngelia sangon sina wawai. Nah, sina tradisi lain gue ditinggal kok, tapi diusung maju. Dapok mone, lamun saya awal kam gue konten hanya sekedar viral, sekalian gawa kam gue konten saya ngusung tema budaya. Oke, saya kuati lagi-lagi. Saya kuati. Jujur ya, lamun pakai kain aja wae somang. Iya, lebih sikap dan saya lebih percaya diri. Ya ulah kuti pakai identitas galan. Lamun ain ram saya bangga, apa lagi? Iya, lamun lain gantah indo ah kami je kapan lagi? Iya Lampung, lain ingkah jengan, tapi Lampung ina cerita.